Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Merapani laga border magistrate pra Mekirang nodi te notice board to hali kena thaka laga opor te notification tu di ase. Sources hisab te khobor tu etu janibo ase, tinta bosti Mekirang village, Leo Lucham village aro Longjam village, tai khan tinta bosti laga joint council tai khan pra tai khan laga area te picnic khan nokoribo nimite notification board tu Mekirang nodi te halishe koi ase. Etu laga opor te border magistrate Merapani pra additional deputy commissioner laga opor te manu khan pra objection kuri thaka laga opor te tai pra notification tu pathai ase. Khobor hisab te enika janibo ase, bosti khan pra koi ase tai khan laga area te foothill te bishi sal pra manu khan tu picnic khan kuribole ahe aro picnic khan kuribole aha time te etu time te drugs khan khai kena addict kuri thake, modu khan nasha khan khai kena jhagara khan kuri thake aro border area te thaka manu etu khan dispute area te thaka manu khan te jhamela bishi kuri di thake koishe. Etu nimite tai khan pra etu picnic khan tu nokuribo nimite notice board tu halishe koishe, juntu te etia dusra bosti khan pra etu te complain kuri ase koi thaka laga opor te notification tu pathai ase. Joint Village Council khan pra etu bi koi ase, etia Negribil Junction etu jaga te signboard tu hali kena ase koishe, juntu te enika likhi kena ase, "Welcome to Negribil Picnic Place," enika likhi kena ase, aro arrow mark tu etu Mekering laga nodi phane pathai kena ase enika koi ase. Etu nimite Village Council khan pra koa tu etu Mekering nodi tu tai khan laga bosti laga jurisdiction te gire enika koi ase. Etu nimite kunba manu individual group khan hoile bi picnic kuribole aishe koile tai khan tu judi koa nishina etia Negribil Picnic Place etu thaki kena etu jaga te picnic kurishe koile etu bosti khan tu eku objection tu nokuribo. Hoile bi individual hoile bi group hoile bi kunba ahi kena etu koa tinta bosti laga jurisdiction te ahi kena picnic khan kurishe koile tai khan laga opor te 10,000 fine kuribo enika koi ase. Picnic kura ekla nohoi hoile bi firewood khan katishe koile nohole bi dusra tai khan laga area te tai khan pra najani kena hunting nohole bi fishing etu khan kuri thakishe koile tu tai khan laga opor te 10,000 fine kuribo koi kena warning di ase koi kena khobor tu janai di ase. Manipur te Christmas din bhitor te bi duita armed groups khan tu Imphal Valley te bosti te banduk larai etu kurishe koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu janibo ase, Manipur East Imphal district te Wednesday bhitor Christmas din laga bhitor te bi armed group duita bhitor te tu banduk larai kurishe enika koi ase. Police laga sources hisab te Kangpokpi district te hill top pra armed group khan tu ahi kena niche te thaka etu Sinamkong bosti etu te attack kurishe enika koi ase. Piche te Sinamkong bosti te volunteers thaka khan pra bi tai khan bi banduk loi kena mara mari tu shuru kurishe koi ase aro piche te police khan aha piche te etu larai tu bon kurishe enika khobor pa ase. Khobor hisab te zakham pa nohole bi mora etu khan tu hua nai. Etu ekla nohoi hoile bi Tuesday rati te bi Uyukching East Imphal district etu jaga te bi duita volunteers Kuki aro Meitei khan bhitor te tu ekdum dangor larai kurishe koina khobor janai di ase. Assam Special Task Force khan para Bangladesh laga terrorist group Ansarullah Bangla Team etu khan laga duita member ke dhorishe aro tai khan laga hath para hatiyar khan seize kurishe koina khobor janai ase. Sources hisab te khobor tu etu janibo ase, Assam Police Special Task Force tai khan para etia Ansarullah Bangla Team, ABT, etu laga militant group kun khan tu Al Qaeda logote mili kena ase, etu khan laga duita manu ke tu police khan para dhorishe enika khobor pa ase. Khobor hisab te enika jani pa ase, etu moina bitor te India te operation kura time te etia ABT laga militant khan ke West Bengal te aro Kerala para bi dhorishe koi ase. Aro Assam te tu ekta jaga te atta aro ekta jaga te pasta tai khan ke Kokrajhar aro Dhubri district para bi age te bi dhori kena ase enika khobor pai ase. Assam Police para etia latest duijon ke dhora khan ke tu Kokrajhar laga Joypur Namra para dhorishe aro ekta laga naam tu Abul Zahar SK ase aro tai tu 30 sal laga ase koishe. Police para taijon ke dhora time te taijon laga hath para illegal weapons, hatiyar aro saman khan tu bishi dhorishe enika koi ase. Juntu te charta handmade rifle, 34 round ammunition, 24 blank cartridges, improvised explosive device juntu bomb banai thake etu khan bishi dhorishe koi kena khobor tu janai di ase. Myanmar aro India bitor te fencing hala piche te bi Myanmar laga citizen khan tu pass loi kena India te ahibo paribo koi ase. Myanmar aro India bitor te border fencing hali thaka etu tu Naga community aro dusra khan para bishi objection kuri thaka etu laga opor te Ministry of Home Affairs khan para etia notun rules ekta banai ase, juntu hisab te tai khan para koi ase Myanmar bitor te 10 kilometer tak te kun khan thaki ase etu la Myanmar laga citizen khan tu etia pass loi kena India te fencing hala piche te bi tai khan tu ahibole paribo enika koi ase. Etu nishina hi Manipur side para bi 10 kilometer tak bitor te thaka khan tu etia Myanmar te jai kena tai khan tu border trade aro business marketing etu khan tu kuribole dibo enika koi ase. Central government para etia tu border fencing te tu Manipur, Mizoram, Nagaland, Arunachal Pradesh etu khan te kuribole shuru kuri dishe aro etu nimite etia tai khan para koi ase Myanmar laga citizen khan ke pass tu dibo aro etu pass loi kena tai khan tu ephane ahibo paribo koi ase. Etu ekla nohoi hoile bi etia check gate atta jaga te banai dibole ase koishe aro etu atta check gate para Myanmar laga citizen khan tu ahi kena tai khan laga relatives khan ke log kuribo paribo enika koi ase. Enika hi aro phase 1, 2 hisab te aro dusra 35 points khan tu banabole ase aro etu khan points sob te Myanmar laga manu khan pass loi kena ephane ahibo paribo. Manipur laga manu khan bi Myanmar te jabo paribo koi kena Ministry of Home Affairs khan para etu notun rules tu issue kuri ase koi kena khobor janai di ase. Ekta maiki para choita mota ke shadi kurishe aro piche te shadi kura piche te tai khan laga poisa aro jewel khan tu loi kena polai jaishe. Seven time kuribo time te tai ke arrest kurishe koi kena khobor janai ase. Sources hisab te khobor di tu janibo ase, Uttar Pradesh te enika ekta racket tu dhorishe koi ase, juntu te duita maiki ase aro duita mota ase, tai khan charjon milai kena racket tu run kuri thake koishe. Tai khan laga naam tu Poonam ase aro tai para maiki kuri thake, Sanjana Gupta etu para maiki laga ama kuri thake aro duita mota Vimlesh Verma aro Dharmendra Prajapati, tai khan para mota khan kun khan shadi kuribole ase etu khan ke bisari kena etu Poonam logote shadi tu kurai koishe aro piche te Poonam logote shadi kura piche te shadi kuri kena ghor ja piche te etu Poonam para mota laga ghor te poisa aro ki jewels khan shadi te ahe etu khan tu sob loi kena polai jai enika koishe. Tai khan tu etu laga habitual thakishe koishe, enika choi jon mota ke age te thokai dishe aro piche te tai khan seven times ekta mota ke thukabole koshish kurishe koishe. Etu mota laga naam tu Shankar Upadhyay ase. Shankar Upadhyay para etu Poonam ke shadi kuribo nimite marriage laga register office te matishe aro tai ke 1,50,000 mangishe enika koi ase. Shankar para olop doubt hua nimite Aadhaar card tu mangishe koishe, tai khan para Aadhaar card tu dia nai aro etu Shankar ke murai dibo koi kena dhamki dishe koi ase. Piche te Shankar para FIR tu jai kena police station te lodge kurishe aro police khan para dhori kena puchtais kura time te etu khan tu duplicate racket marriage laga shadi laga racket cholai thaka maiki khan thakishe koi kena khobor tu janai di ase. Pakistan para Afghanistan te air strike kurishe aro etu te 46 manu khan tu murai dishe koi kena Taliban khan para arop lagai ase. Sources hisab te khobor di tu janibo ase, Pakistan khan para Afghanistan laga border area te air strike tu kurishe aro etu te 46 manu khan tu murai dishe enika koi ase. Taliban khan para claim kuri ase etu air strike te mura khan tu maiki aro bacha khan thakishe enika koi ase. Taliban laga Ministry Defense tai khan para koi ase, Pakistan laga etu enika barbaric act etu tu clear aggression, Afghanistan ke ekdum hisab nokura ekta enika ase koishe. Kile mane tai khan tu border par kuri kena ahi kena tai khan laga territory te enika civilian khan ke mari dishe koishe. Etu nimite Afghanistan government khan para bi etu ke response nodi kena tu nothakibo, hoile bi tai khan laga jawab tu ekdum kara para tai khan ke return di dibole ase enika koishe. Pakistan aro Afghanistan laga bitor te border tension tu 2021 te ketia Taliban khan para government tu girai kena power tu seize kuri kena uthishe, utu din para loi kena etia tak tu choli kena ase koishe. Pakistan khan para ki kuri ase koishe koile tai khan tu Taliban laga border te ekta TTP koi kena Tehrik-i-Taliban Pakistan koi kena etu khan laga terrorist group khan tu ase aro etu khan para Pakistan te bishi digdar di thake koishe. Etu nimite tai khan tu etu khan ke mari thake enika koi kena khobor tu janai di ase. Khobor tu iman te shes kuri ase, jaldi notun khobor loi kena update kuribo. Nagamese khobor logote thakibi, phir sam apni logote khobor tu ahi ponchi thakibo.